Bwoy, mi see hold on a drag Yannick, 'cause Yannick seh mi nuh like black girl. And mi come every day and tell unu seh browning mi love. First of all, Akeem don't like black girls, so it must a fuck. Some people a X gang, yuh know, dem just waan come and mek yuh bloodclaat answer, yuh know. As soon as yuh answer and dem go back go answer, and yuh see dem missing. So don't mek dem boots up yuh bloodclaat seh nothing over yah too. 'Cause yuh a media woman. Mi a tell yuh, Yannick, yuh a nuh media woman. And yuh see when time yuh start and it get starter, yuh see when X gang a bloodclaat, dem a go run. Dem nah go bloodclaat turn on dem live and defend yuh. 'Cause first dem a go seh Wi-Fi nuh work, and who deh a work, and who nuh deh a work, and who haffi babysit and dem bloodclaat deh. So mi nuh want to come and boot some woman to come pon no media, 'cause she's not a person, she's not a media woman. She's not a media woman, bro. So nuh don't boast her fi come media come answer nobody, brother. She's not no media woman. Okay. Okay, boom, viewers, welcome back to the channel. Subscribers, you already know the thing set. We're blessed. You also know the story incomplete if mi deh pon the beat, and as you can see pon the screen, it's a whole heap in this video, so it's extremely important to watch to the end so you don't miss a thing. So let us just kick it off with Akeem's birthday party, which seemed to flop last night because you were expecting, you know, a big TikTok celebrity like him with hundreds of thousands of followers. You will think seh the place woulda ram out. Yuh see mi a seh, and that wasn't the case. But nevertheless, we're seeing a lot of new friendships building. 'Cause we never see Akeem and his brother Figure It Out, or his lover, whatever you want to call it, mixing and mingling with these people if it wasn't for Rosalie, who unfortunately wasn't invited, but they are capitalizing off of her everything. As you can see, they're hosting a tickers competition at Akeem's birthday. And you know, when you think of tickers, you think of Rosalie. As you can see, the screenshots with the tickers and all of these things, things and things. You know what I mean? So it's quite safe to say Akeem definitely used Rosalie for fortune and fame and new status and all of these things. And it's unfortunately he is throwing her under the bus and distancing herself because it's bad for his look, per se. But him seh him a handsome gunman and a move like one punk. Yuh see mi a seh, put inna the comment section weh yuh think about that. Yuh see it? Boy, oh boy, oh boy, oh boy, oh boy. Rosalie got used and abused, my people. You know what I mean? I know Jake is gone. And yeah, she's back where she's at. You see me? Anyway, let's proceed to the next trending topic that mi see go on with people relationship business inna dancehall. It have to do with World Dawg. As you heard in the beginning of the video, he is telling unu why him nuh like black woman now anymore. Yuh see mi a seh, and you know, it kinda caused a rift with the X gang and people dem out there because, you know, Yannick is trying to stunt on his side chick who is allegedly pregnant. And, you know, she is responding to Yannick. Yeah, because she said, you know, man inna chocolate every day and things and things. Put inna the comment section what you think about that, because mi nah go lie to you people. World Dawg all a bring the baby mother, the new baby mother, as you see right there, he's saying up inna chocolate. He's bringing the new baby mom to her cribs and driving the girl in Yannick vehicle. As you can see, the sender dem a send a bag of things, trouble inna paradise and all of these crackhead stuff. Yuh see mi a seh, when you can press pause and read that, 'cause we did done do that roof dem a few days ago. Yuh see mi a seh, but this is Yannick's competition and she's definitely stressed and pressing and all of these things and things. Boy, oh boy, oh boy, oh boy, oh boy, oh boy. Yuh see mi a seh. So let's hear what World Dawg have to say about the situation at hand, right? Because unu want fi know why him prefer black woman over, I mean white woman over black woman. Yuh see mi? Unu just want something fi drag yuh girl. Every bloodclaat day. Everybody have preference. But it good fi see seh unu nuh really hate mi. Unu just hate mi at the moment of time. 'Cause if di whole a unu did hate mi so, Bwoy, mi nuh see unu talk bout people weh unu hate. Because di internet, X Gang, unu see seh internet really nuh hate mi. Dem just bad mind mi. Because fi di last past day, a just my name inna dem mouth. So if yuh understand, dem don't really, dem nuh hate mi. Yuh know what I mean? Yeah, dem nuh hate mi. Actually, dem love mi. So hold on deh. Mi nuh see Demus a bloodclaat airport. Den Demus go back inna di car go seh, "Tory to Jamaica." Mi cyaan tek him bloodclaat sitten deh, yuh know. So yuh reach a airport and yuh nah go. Demus, yuh think mi, Demus, yuh think true mi seh mi dunce, yuh think mi bloodclaat dunce, Demus, a mortal. Before, till di last night, yuh bye-bye to Africa, now yuh nuh ramp wid mi, yuh know. Cause mi happy fi yuh, yuh know, seh yuh a go a yard, yuh know. Cause more yuh go a yard, go tear up piece a yard, yuh know. Father. Yeah, man, mi want di dog go tear up piece a di yard down deh, man, and get piece a yard, man. A wah day, man? Jamaica big fi everybody down deh, yuh know. Everybody down deh can go a yard. Right now, my flight a 4 o'clock. He's not going for a real chippy. See it, man. See video. Right now, mi flight a 3:30, 4:30, 3:30, 4:48, 4:48. 4:48 a mi flight. You ready fi di road? You ready fi di road? Yeah, 2 hour, 2 hour. So mi a lef yah so 3 o'clock. Yeah. Mi a lef yah so 3 o'clock. Amoy! How yuh lie so? Cause mi father mussi lie. Yeah, mi father liar. Yeah, dawg, mi just a fly go a yard and come right back fi party, yuh understand, bro? Man outside. Mackenzie, wah gwaan, Miss Mackenzie? Yuh mother woulda waan see mi fi two a barrel, but mi did promise yuh. Yuh understand? But mi nah bother give her it. That's why I can't feel. Mi, listen wah mi a seh. Relax unu self, man. Promise yuh a barrel and a give yuh, yuh know. Alex, 350 million. Relax yuhself, man. Mi nuh just seh something to unu, dawg. Relax unu self now. Mi cancel mi flight, yuh know. If yuh hold on a bambash fi mi, mi cancel mi flight. Just relax unu self. Peanut Kitchen, wah gwaan? Relax unu self. Mi tell unu seh mi a go already. Just relax unu self. Mi jacket suit ready. Yeah, meet mi a airport. Block di whole a dem. Everything block dem. I said block dem. Dat mi a tell yuh. Fa, fa. Boss days, yuh know how fi work, moderator. Yo, mi seh man dem tek up di argument more than di woman dem to bloodclaat. Like unu waan go nyam Yannick pussy. A Yannick pussy unu waan nyam? Mi seh, whole a unu. And yuh know who mi a wait fi tek up di people dem inna Florida, cause mi know dem a chat under dem nose, yuh know. But mi waan cuss out dem bumboclaat, yuh see, but mi nah hear dem seh nothing. Mi a stroll pon Facebook and I waan tell unu bout fi unu bloodclaat life unu a live bout yah, yuh know. And di bloodclaat things dem. Mi just waan one a unu sleep. Mi under unu bloodclaat. Memba mi tell unu dat. Mi seh unu just tek up mi problem pon unu head so. Jesus Christ. GX! More rice. Purple Rain, wah gwaan? Yuh see reaction unu waan get out a mi, unu nah go get it. When unu feel like mi a go come talk, mi nah go seh nothing. Mi siddung and joke out dis whole bloodclaat day. Yes, man. Yo, weh name? I'm a big deal. I'm very important. I'm very important. Yeah. Oh, yeah. I'm a big deal. Bumboclaat. Yannick, yuh haffi relax now and just inhale this moment. Yuh not in internet personal and people come a talk bout yuh. Yuh nuh see seh yuh a bloodclaat star. Yannick, run wid it now, turn on yuh live later and go play too much. Yuh haffi run wid it like how dem run wid everything else. Yes, dem a call yuh now, so when yuh turn on di live, everybody going over deh. So yuh go over deh now, yuh just run too much inna dem bloodclaat. Melissa, yuh just a shake yuh head. Hey, yuh just a shake, shake yuh head. Run wid di man. And now yuh haffi do a food review. Right now yuh haffi go a Popeyes. Right now, any food review yuh drop. Hola! Any food review yuh drop right now, it gone up. Bare views. Go drop yuh views. Go drop it. Yuh mek all handicap man woman a talk 40 day and 40 night. Yuh a big deal. Yeah. Memba when yuh deh wid Shit Pit, inna him alone did a tek yuh glory, yuh know. Mi nuh bad mind like him. So now a mi and yuh a share dis. Yuh deh wid a real star. Yuh did deh wid a dim chandelier yuh did deh wid. Yuh know it, one dem weh yuh touch. Yeah, yuh deh wid a million dollar chandelier now. So anything mi touch, mi seh, "Babes, go on a bloodclaat road, Yannick." Yeah. Bloodclaat, yeah, yuh alone one star inna yuh family. Yuh see mi kids dem a star. Yuh see mi woman turn star. But di bloodclaat do, everybody inna mi family mi turn star. Tek mi picture now. Unu go, unu something fi chat. Unu siddung a chat bout mi family. Unu haffi do it. Yeah, Yannick, yuh know much people bloodclaat pound a rice yuh buy dis week, yuh ain't even know. Buy dem just siddung and a talk bout yuh. And Akila mother tell mi dis morning seh, it whole a unu a hypocrite inna X gang. Some a unu. And I start call name, cause also seh mi fi start call name. And Tommy seh mi need fi start call name, and mi nah call none a no other way. Cause whole a unu weh inna di comment section a chat, unu see him over deh so a laugh up too. Same. So mi baby mother tell mi dis morning, Akila mother seh, she call mi, she seh, "Yannick good." She seh, "Yuh good." She seh, "I don't know how yuh do it," because di same X gang people dem weh under Yannick something, a same X wid di X a laugh under other people post. Same so she seh to mi. Tanisha, wah gwaan? Real talk. See, people dem seh ain't lying. A real talk. A dat she seh to mi dis morning. She seh, same people dem weh under Yannick post, a same people dem weh a laugh wid di big old X. That's why mi tell Yannick seh, don't tell nobody yuh bumboclaat business inna X gang but Boss Ears. Nobody but Boss Ears. Cause Boss Ears alone a go click her live and come talk fi yuh. If yuh a vent, vent to Boss Ears. Cause mi see Boss Ears come defend yuh. And Boss Ears deh pon phone wid yuh fi hours. So anybody yuh a vent to, di mayor yuh ever call. Nobody else inna X gang. A give yuh one a di Jackie Chan chop dem fast on yuh neck. Yuh catch, here go. Wid di second too. And yuh know seh second can't move fast, so yuh gotta see slow, slow and deadly. Some a unu, some a unu, some a unu, unu and di man and di pickney piss inna di bloodclaat same car and di rank. Some a unu not even clean di bloodclaat car 3, 4 week. Yuh house rank, yuh car rank, yuh man rank, everything bout yuh bloodclaat rank. And di man go out deh and do something and come back and yuh tek back yuh bloodclaat man, but yuh waan mash up mi happy home. Wah unu think unu coulda do? Wah unu bloodclaat think unu coulda do? Unu coulda think unu coulda go come wreck mi? Eh? Mi a home wrecker. And mi a home wrecker. But a who mi a chat to over yah so? Mi rascal, mi come back yah so. Cause mi over deh so a scream to di wall. So when mi come back yah so, cause mi just gone, mi gone over deh so go scream to di wall. So when mi come back yah so, no, mi just catch miself seh, "Hey, wrecker!" So mi haffi catch back miself over yah so. Gone over deh so go cuss di wall, just go. But a so mi tan. Yes. Cock up is a 10. Yeah. But so, unu a 9 day talk. So from what day, all a people dem weh siddung and chat people business pon di live, di story dem a get stale. Dem see seh dem nah mek no money off a Rosalie and Akeem. Yuh know what I mean? Dem see seh no, nothing nah really gwaan pon di app again. A Jakes and dem ting deh, Jakes story nah really sell like dat again, 'cause a 1 week story. So dem seh, alright then, one new story come in, and dis and dat. So alright, unu run wid it then. Run wid it. All a man dem weh a run wid it, run wid it, yuh suck cock like brief. All a gyal dem weh a run wid it, unu run wid it. Dem seh, hear dem now. Mi a pickney pregnant. Mi a people pregnant. Pickney pon di way. Unu diabolical bad, no bumboclaat. Unu diabolical bad. Unu crazy. Yuh understand? Yeah. Diabolical. I must seh, bout belly a 3 month. Bout belly a 3 month. Unu smell like di bathroom dem weh a go out a Swiss Tea party tonight. Portable cesspool. Cool Runnings bloodclaat bathroom. All one likkle fat, sour, frowsy bloodclaat. Yuh fat and frowsy, yuh smell like KFC bathroom out a Portland. Think. Yuh frowsy and big. Yuh big like bloodclaat pampas fish. Yannick call mi yesterday bout one girl inna box. Hear yuh now inna box. Hear yuh look everybody, even yuh look mi pon WhatsApp. Mi go over deh, mi seh, bitch, weh mi know yuh from? Mi seh, ugly, fat, sour, fat, big old pampas fish. Hear everybody inna box now turn idiot. Everybody inna box. A who yuh a talk? A who? Pampas fish a never bloodclaat look yuh yet. Big old bloodclaat sour fish weh sink. Mi never look yuh yet. So mi understand seh unu a walk a tek a claim man cocky weh never look unu yet or fuck unu yet. Okay. Unu so diabolical, yuh know. Unu just a walk a claim cock. Stop claim cock. Thank you. A talk bout mi look yuh. A never bloodclaat look yuh yet. A smell yuh through phone. Yes. So all who see my mum deh a breed and think a mi breed, hallelujah, praise the Lord. A nuh mi breed dat. Mi nuh so careless. Hallelujah. Praise the Lord. So mi just go do things fi go and talk. So tek di things dem on and tek and run wid it. Yeah. But mi just a wait fi all a unu bloodclaat come and talk. 'Cause all a unu inna Florida talk and a nuh knows, yuh know. 'Cause unu a fuck di same man, who a breed fi different man, who a breed fi dis and who a breed fi people, man. Mi just waan wait fi all a unu just come seh something buss mi mouth. And none a unu can step pon Yannick shoes, bwoy. 'Cause anything unu man buy unu, mi buy Yannick five. Anything unu man buy unu, buy Yannick five. Bwoy, hear now. Hear now. Yuh, Yannick so precious. Wait, mi nuh even can call di word. Yannick so precious, precious, or precious, or president, or president, or so present. These white girls. Mi come every bloodclaat day fi 3 fucking year pon dis app. A seh mi like when mi black cock a go inna bloodclaat brown pussy because slavery was abolished 1850. Every fucking day pon dis God earth, mi a play music. Mi seh dat. X Gang, a lie mi a tell? Every time wi come and wi a play music and wi a play dance, wah mi seh bout dat? Weh mi come and seh bout dat? Eh? Every single time mi a play mi music and di music get kick in, mi seh, mi like fi see when mi black big cock a go inna pink pussy dem. So when time unu see some a unu gyal come in, and unu batty sink in so, and yuh see him man a love yuh, him love woman wid dem batty sink in. If yuh see a man wid a woman and di belly deh a bloodclaat ground so, and woman fi a walk so, him man love belly. If yuh see a gyal and him a walk so, di man love gyal weh walk so. If yuh see a bloodclaat gyal and him seh so, di man love dat. Unu cyaan tell man wah fi bloodclaat love. Same like how unu love man wid beard. Same like how unu love man wid bloodclaat muscle. Unu love man wid six pack. And di man weh unu a fuck a riff raff. Unu just imagine stuff. People have preference, what they like. So if unu deh a kill up unuself bout, oh, Yannick white and dis and dat. Yuh see mi? So, when yuh seh dat, mi seh, bro, stop it, bro. Stop it, dawg. Unu just want something fi talk bout. And di man dem weh inna Fort Lauderdale a observe dis, unu waan fuck woman bad. And mi unu haffi use fi a try deal wid it, bro. Unu a try mash up weh mi have so bad. Unu a try mash up weh mi have so bad, bro. Big man ting. Dawg, unu just, everybody, dawg, unu just push off a mi, bro. Push off a mi. Cause unu nuh rate mi inna Florida. Unu nuh rate mi bout yah. And mi understand seh unu nuh rate mi, so mi just lef unu dancehall scene go unu, and mi lef it. Unu a hypocrite, unu a pussy. Unu a one big pussy. Unu carry go, man call yuh, wi seh something to yuh, yuh carry back. People over deh so hear back. Di whole a unu a hypocrite. Unu just want people come support unu. None a unu nuh bloodclaat real. A how mi realize di whole a unu bloodclaat event, and mi never see one a Street Vibes event dem full. Unu nuh real pussy. Unu just want inna people story. Inna people life. Mi see unu push up man inna here bout dem a number one and nah tek care dem bloodclaat pickney. So unu cyaan come talk to mi cause my life set. And mi life, my life going. And unu haffi siddung and talk bout mi. Cause mi nuh memba half a unu. Big man ting. Half a unu mi nuh memba. Put in the comment section what you think about that. Now, if you made it to this far of the video, you've got some exclusive news because it was revealed on my social media platform that Raw Dog was trying to look Lincoln Freak Dot baby moms. You know, Lincoln Freak Dot, who stuck at Jamaica right now, got more like 40,000 US dollars in a child support. Yeah, she didn't know that Raw Dog was even married at the time when she declined his whatevers. You see mi a seh? So old dog is behaving like an old dog. Now, I don't want to say like me, but twos and threes and fours and fives. You see mi a seh? Don't forget to comment on the Yannick and the Black Girl situation also, and subscribe to my channel, hit the notification bell. See mi a seh? Bless.